Hapana, sukuma, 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 sukuma. Uhambe uyotshela umrena. Ehlisa umoya. Hamba utshela umrena ukuthi Mazulu afikile. Umtshele ukuthi uma engafiki emva kwe-hour, 1 hour, uqala nje ngibulala umndeni wakhe one by one by one by one. Uzoqala ngonkosikazi wakhe, umtshele. Uzoqala ngonkosikazi wakhe. Shaya. Satan. Alright. Ufanele isende la. Thathela abathakathi. Ayi, utlwe sekong ke kao. Hai! Tlwela ngwana ka wena. Yona thula na.